väikese vestlusringiga korraldame, kus erinevad huvirühmad esindajad, kuhu on kutsutud, ja siis me saame nagu seda dialoogi nendest murekohtadest ja võib-olla ka ühisosast alustada. Aga enne seda annaksin selle põranda professor Mart Kalmule, kes sissejuhatuseks tekitajaks natuke räägib sellest, mis tema jaoks on tähtis. Kas ütlesin nagu õieti? Aitäh! Aga tere kõige välja inimesele. Aga enne välja juurde minna, kuna siin juba kiret tõtleja oli, siis ma kain juba sekkuks, et minul on väga kahju, et mina ei oma ühtegi mälestist. Et ma õudselt tahaks, sest minu meelest muinsuskaitse kõige suurem pluss on see, et muinsuskaitse kaitse omaniku tema enda lollust eest. Et mina elan Tallinnas emast isast jäänud vanas korterist, mis on 70 aastat ehitatud maja. Seal olid väga vahvad, niimoodi lahti käivad Rootsi tüüpi aknad. Me restaureerisime need ära, tihendasime, saime nad palju paremaks ja siis minu mõttes oli see jube tore. Ja siis mul oli nii kahju, et ühistu otsustas kahe aastapäevast, et meie majaõppe kõik me vahetame kõik odavamad plastarkede vastu ära. Muidugi sai ka lahaliselt, sest see restaureerimine oli päris kallis, vastu pükse, aga ma pidin siiski ühistuga nii-öelda tasas olema, leppima ühistu otsusega, nii et mul on kodust väest aastat, kuigi mul on need 70 aastat ja kuid aastat oleks rohkem meeldik. Ja siis meil on äiast ja emast jäänud Saaremaal üks vana talu koht. Noh, kõik meie säästud on läinud sinna, et seda hoida sellisena nagu ta on, et ta see Eesti aeg, et siin tekk patus, millel on sees templid Made in England. Ma tänan muinsuskaitse inimesi, kes mul on nõu andnud, kus saada kõige paremat restaureerimisabi, aknad asime seal ära restaureerida. Ja oleks see maja muinsuskaitsanud, ei ole nii väärtuslik, et ta peab, see Saaremaal on nii palju ägedamad taluarkitektuuri kui see meie väike. Aga siis mul oleks ju saanud seda abi ja tarkust, mida seal teha, kui me tõime vee sisse. No selg oli see, et sa tahtsid ju ikkagi solgin pangest lahti saada, et oleks nõudepesumasin ja pesumasin ja safres siiski tuss ja kõik see, kuidas seda vana maja oli vaja moderniseerida. Aga kas ma ise oskan seda kõiki neid kaasaegseid vajalike mugavusi, mis ühes vanas majas loomulikult peavad olemas olema, et oleks see maja olnud muinsuskaitsal, kui palju ma oleksin kasu, abi ja tarkust saanud, nüüd ma lihtsalt kasutasin tutvusi, et neid muinsuskaitse arhitektide kaudu, et ma ise midagi seal tuksi ei teemaks. See on minu mõelest see vana maja omanikuks olemise kõige suurem mure, et kuidas ma... Ja mul on olnud väga hea koostöö Viljo Vennikuga, kes on teinud seda väga väärtuslikku siima maja lõuna 2A. Temasugused ikka mehedale mälestisele kõige ohtlikumad, sest nendel on nii palju raha, nad võivad hullusti tuksi keerata. Aga vagel on see, et ka kui vaesed mees ei tee, sest ta ei ole raha seda maja tuksi keerata ja see on mälestise seisukohalt alati väga hea. Aga jõukas mees on veel hullem, sest ta ei panegi tähele, kui kõik välja vahetab. Et jumal tänatud, et see maja oli muinsuskaitsal ja Vilja on olnud suurepärane partner, kui hästi ta on kõike kuulanud ja kui head partnerid on tal olnud Mari Kuisma ja Jaak Kuimeri, milline tiim nad on olnud ja ka Annelil on olnud seal väga suur panus omal ajal, et see vana kõik sai nii hästi tehtud. Ja minu mõelest see on just olnud tänu sellele, et see muinsuskaitse oli seal, mis viis need inimesed kokku ja mis pani nad niimoodi hästi koostööd tegema. Aga lähme nüüd pärve juurde ja muinsuskaitse ala mõttes. Järgmine on, et isenesest see, et pärvus on olemas vanalinn ja selle kõrval on arendunud kuurab, see tegelikult on ju meie regioonis tüüpsituatsioon, mis iseenesest ei ole veel midagi erilist,
see on loomulik 19. sajandi aeg, need kuvandite tekked ja siin tegelikult on tegemist juba linnade vahelise konkurentsiga. Et mille poolest siis Pärnu on Haapsalust enne? No ma ei räägi sellest, et Haapsalus on täiesti mõtetu mudane vesi ja vandus ja rüpskud mõistlid sisse minna. Aga seal on ju samamoodi olemas keskaegne linnus olnud, eks ole vanalinn ja selle kõvale tulnud kuusaal, kõik need niisugused klassikalised, et võib kuvastada sama asi, et tegelikult nende linnade vahel on konkurents. Nüüd 19. sajandi osa, mida tegelikult ka päevus on mingil päeval alles, aga mu mõelest selle 19. sajandi kuuas päevus ei ole nii unikaalne ja äge, üksinda, sest tegelikult kui lugeda, mida Ardo Kump ja Tiit Päske, kes on põhjalikumalt uurinud 19. sajandi päeval, ikkagi ütlevad, et see kuulab suhteliselt pikalt ka kevad, sest see Valdrufi hais, mis takistas päevalu arengut, eks ole, et see ei ole veel see ilus lugu. Aga see, et meil need üksikud ja kõige varasemad 19. sajandi asjad on säilinud, see on puhke ja äge. Samal mõttes, et mul on seal värske emotsioon, ärge veel nii edasi, mul on värske emotsioon. Võt seal taga näete seda pruuni, ma olin öösel seal, see Vasari Short Apartment. Ja ma vaatasin seal oma tuva aknas selle maja taha küljele. Ma vaatasin seda kogu arhitekti. Suhteliselt ikkagi Eesti viimase 15 aastat tippbüroo. Mehekesed, see ole juba Hannoveri maailmanäituse paviljoniga 2000, eks ole, tõusid nii-öelda Eesti arhitektuuri tippu. Linnartuva. Kui inetustida seal tagant, siit on, eks ole, kõik kokku. Aga minge sinna taha, kuidas lihtsalt selle küllalgi suvaliselt tippakirjektuurikoo, kes ole liitsinud korralikult see koht teha. Lihtsalt on kõik ühe ära asfalteeritud haljastuseks, on ainult mingi paar kõvelise tutti pandud. See kõikidele vanadele puumajadele sõidab kuni kuigi viirini paks asfalt näkku. Nagu üleminekud sooni, kuidas sa selle suure mahu panen sellele väikestele kõik majade taha üldse läbi võtta. Ja teisele poole see Nürnbergi projekteeritud hotelli Vaasa, kuidas sa sellega suhestud? Ma jalutasin oma koeva hommikul vihmaga seal, vaatad sealt parki sees, kus on põhivaate Vaasale. Kui inetud on see kokku tehtud uus asi seal taga? Sa võid seda tarvida kogu tippakrituuri kõhoo, kus on nutikad lahendused, kus on hea. Nüüd sa lihtsalt täielik intolentsus, see kuidas see vana vaasa ja uus vaasa omapäeval suhtes tuleb. No mitte mingit nutti ei ole, noh. Läheb edasi. Nii, päevalu teen ägendaks see, et siin on kogu aeg vahepeal üle võlli asjad sees. Kui sa mõtled, et Pärnu on tegelikult olnud ju niisugune väike ontlid sakslaste linnakeks ole. Aga ühel mehe lihtsalt vilkus ei jalgud enam häbeneda ja ta pidi sajandi alguses tegema niisuguse absoluutselt üle võlli maja, mis on oma mastaabilti vasta, ei Pärnule, aga samas on ta linnast välja, sinna kuuroki suunast kohale läinud, kummaline veider rõss ja see eksootika tegelikult müüb täna päevani hästi. Peale selle, et minu silmi tuli kui me meeldid veel selle jaoks nagu alati on tähtis arhitektuuri puhul tema juba kontekstuaalsus, siis mulle meeldib selle maja puhul ehk, et ta ei ole mingi tipparhitektuur, aga noh, ta on uhke ja vägev ja sinna raha pandud ja kõik, aga uvitav on tema arhitekt. Et see, keda nüüd venelased kutsusid Fjodor Miriks, siis et noh, tegelikult on ta Fritjof Miriks ja tegemist on siis Peterburis tegutsenu saksa keelse Soome juudiga. Nüüd minu mõeles, kust saari ajal tuleb nagu Pärnuses unikaalsus sisse see, et loomulikult teil on tugev legend ja hästi müüv legend ja te peategi kõik oma legende müüma, sest niimoodi üks linna identiteeti konstrueeritaksegi. Aga see, kuidas Bachmann koos siis Kiro Kuphaltiga selle suurem
nii-öelda tõesti riigisaksesest ägeda paagikujundaja tänapäeva mõistes maastikuarhitektina Pärnusse need puiesed rajas. Ja see 20 aastate keskpaiga aerofoto näitab meil ära, kuidas tegelikult need tänavaid olid alles hoonestamata, aga juba olid kukkateid saari ajal need puiesed valmis istutatud. Ja see on see, mis teeb Pärnu Eestis suureks ja unikaalseks. Järgmine Need samased püüesed on kohal täiesti veidrad. See, et superuse tänaval on vaseale. No Euroopas ei pane keegi, et on rastikil selle maastikarhitektuurist tuulist, et täiesti sõge laeg. Kaske on eluaeg veendud koledaks, kõrelikuks. Euroopas on paremalt kuu kogu aeg saada olnud, et ei keegi vaseale. Et see, et meil on olemas vaseale ja mõte, ta näeb siiski ju täitsa äge välja. Eelkis on juba mitmes puistus ja tegelikult, et kasetab on välja vahetatud. Et täiesti minu mõelest unikaalne ei huvita päevus. Ja no öelge nüüd, et niisuguste vaadete need puiesteed ei ole ägeda. Tamm on korralik ja hea puu. Ma käisin täna hommikule kontrollis. Vana paagi tänaval on uued puud istutamata. Ei maksa linna peal palka. Vahti sama, et seal on lause ade kooli vera. No kool paistab ikka, kui puud oleks tagasi maha, kus seal on kogu aeg puud olnud, aga need on mõned aastat tagasi maha võetud. Kunagi olid põõsad ka. Kauta pihme ja ma seegi on ju see, et ma loodan, et teil on tellitud ja neid vastatakse teile ette. Teil on nii. Ta selline on see, et vanapagi hõva tuleb ajalooline aglee tõvastama. Mina arvan tunnistama, et minu huvi tehnoloogia ja maastikarhitektuuri vastu on saanud alguse selleks, kui minu lapsepõlves Pärnu kommunistid võtsid maha Haaksalumaantele. Janseni tänava see keskelt esplanaadi tüüpi. Kas ma olin nii-öelda vanase vanema juurde 44 bussiga Pärnus kogu aeg harjunud sõitma ja ma kogu aeg teadsin seda puiestee. Ja siis, kuidas kõik inimesed Pärnus läheksid, see ongi 70 aastat algus ma olen juba lapsepõlves. Et see puiestee maha raiumine, see on olnud ka Pärnus niisugune inimestele tohutu šokk. Ja sinna ju mingi puud on 80-tatel asemele pandud serva natuke ja kokkuvõttes, kui inetuse Janseni tänaseni on. See meil selle pärast maha, et Sindi Solki saaks merre juhtuda, see on toru olnud. Mina mõtlesin seda, et niisugune mere märki kaistud on puudanud välja. Nii, aga selge on see, et puiestee on üks selle linna väärtusi, keskseid väärtusi, ja see on üks teema, mida teised järgi ei suuta kulla. Ja see tõttu on ka selle vanapaki tänavale uuesti puude istutamine väga olemusliku tähtsuse. Lähme edasi. Nüüd, mulle meeldis on näidata seda siima omaaegse plaan. Ega siis linn tegelikult selline väga ei ole. Ei ole seda lõpupoolest seda parki, kus tegelikult asjad on kõik näinud teistmoodi elus. Aga siin te näete, kuidas siima teadlikult seda kuuralt jala 30. aastatel kujundas, kus ühe siima tegelikult linnaehitusel oli suhteliselt abitud. Tema oli isegi üks korralik Tislermeister, kes sai linnaarhitektiks. Aga siiski see süsteemsus ja see püüe, et ehkki ta oli nii-öelda planeerimises, ta ei olnud tugev, aga ta sai aru, et linna vaja süsteemselt ja teorikuna parendada. Järgmine kõrmukutustus. Siis see on ka Hoffa 27. aasta ajava foto, kus on siis näha see, kui tühi on meil toona, kuidas see 30 aastate fundiga tulnud kihistus veel ei ole, vaid on see lehetänava taga ja see varasem, kus on 1995 alustatud Villarneva joon. Ja see, kuidas ka mere äärde tulevad need istutused välja ja mõnest on juhita, kuidas see suur tammit, mis on kuusaari ees järgmine.
Kuusaari on peal pilt, see Eesti suurim kõrts. See on sama nagu Hiiumaala kohvikute päevad, kus pakutakse suitsulesse. No, keegi läheb kohvikusse suitsulesse sõgeme. No, kohvikus süüakse kohvi ja kohvi. Tavamoodi Kuusaari on olemuselt kõrts. Kõrts on see, mis teil see valge oku, see on olnud ajavaliselt, see on kõrts. Aga Kuusaal on see, kus jõnid ikkagi Taavid nende valgete päevapaaridega ja Kuusaal on midagi fänsi. Kuusaal ei ole olemuselt kõrts. No. See on loogika igapäeva seks. Nii, peame edasi. Selge on see, kui 20. aastatel kogu Eestis see superelu kokku kukkus, sest kõiki neid superelid on aga jäesud Võsu, Haapsalud, erivad, kuidas kõiki neid toitsid ju miljoni linna Peterburi supersõõrad ja natuke vähem, aga ta oleme pool miljonit ületanud, võiaks tulnud inimesed eriti Pärnusse, kuhu nii hea tulla oli ja sama tugevam peale selle. Et see 20 aastat on tehtud kõikidele Eesti kuuranditele kokkukukkumine ja šokk ja vaesus, Pidugi Pärnus selles mõttes on topeltveel, et Valkov on ka maha põletatud ja need kaks vanavad konkurenti, kuurot ja see suurim senuloosid edas ei saa enam konkureerida. Ja kuna ütlen sellist jõudus enam suurtööstuse ajamiseks Pärnus ei olnud, siis võitis kuurot, mida väga teadlikult hakkati arendama ja selge, et avalike koolid oli sinna vaja ja see superasutus oli üks esimesi. Ja see, kui hästi ta on ka linnahinduslikult vaikutatud sellele superuse tänava sisile, see annab seda suurt joon sellele linnale. Selle mõttes, kui me mõtleme, et see päeval 19. sajand arendas kuurotina aeglaselt, kandab teljoni kuudu, no ta on ikka aega juhukoolest, kui on kandab hakki seda ka asendada, et mingi niisugused klassikalise Euroopa kuuroti elementaalsed komponentid oli kuudu, aga nüüd selle võib-olla vanamoodsa arhitektuuriga ehitamise ajal, aga selle teljelise vaikutusega suudeti anda see Pärnule suur joon, mida see vanna ala ka nagu vajas. Ja kui ma nüüd mõtlen sellele, et ega on spaa, mis sinna taha ehitati ja kui palju see nüüd vaidust oli, et kui palju ta välja paistab või ei paista, mina olen päris puhitaal ei saa olla, sest ega on spaa, oli tegelikult ikkagi hea mõte, sest ju superasutus seisid nii pikalt. Tühjana kõiteks asutust ei olnud, sest ainult enam nendes mudas ühekamisega äri ei tee, et sul pea olema see hotelli seal nagu ka nii-öelda juures ja kaasas, mis olen aru saanud, et on vannad hotelli omanikud on ikkagi väga hädas, et see hotelli peidjal püsiks olukorras, kus neil seda ühekalt ei ole. Ja see, et ta nüüd väga kaugelt vaadates natukene paistab, siis ta ikkagi hajub ära ja minu mõelest ega spaaga probleeme ei ole järgmine vannud. Siin on see detail, mida kõndsuse ei salapuus ei ole mitte täpsis, aga siin nii müüdikult restaureeriti. Ja siis västi see Voldemar Veliku täiselt ei kuu viiga fritsiga üle. Ja taevas saati. Siin on nüüd osamine see nüüd. Lästi küll selle, mida sa kaatamisega välja näe. Ja nagu toomid kujuses, see on ju kõik need modelleerimismehaanid ju Velikul kipsiga tehtud ta sihemises. Nii nagu Arne Koo nõudis, nüüd on ka kaveline toomid kajutal. See oli selle tarvast, et ta oli nukka ülevärgid ja ta oli küüned väravärgid ja punaväris. See on proovinud nii nukka, et siit kipsida kõik kätte saada. Ta ei ole, aga tõmmati ka Velikooni ka modelleerimis. Ei, seal, kus oli siimakid, siis ka preilide käsitööd. Ei, ole seal nii jõudnud, et kõik pidi olema sirepind, aga kõik on praegu toegi toegi. Aga siis, kui edalit tegi, siis teedi kürsla preilide, mul on kõik kriisid selles. Okei, näeme siis. Nii. Okei, omas hinga suurust ja kuulsust teatate kõik nii hästi, et sellest pole mõtet isegi teatuda. Aga ma tahan teiselt öelda seda, et kohalt on nagu tunne, et ka siis see siin on nagu üle tunne, et see siin on nagu lokaalkangelane, aga ma tahaks nagu rõhutada, et ikkagi siin on üle-eestilise tähtsusega olnud. Siin on esimene punkt maja, et see on see Fajungi villa Tallinnas, mis on küll, mis enam ammu enne nii hea välja nagu siin,
ja mis tuli, et see oli selle kaudu, et see Fanjungoni Cindy tehase meile täpselt komani direktor ja siis ta Alfa Värdega Tallinna edasi ja kasutas oma päevane arkkitekti Tallinnas. Ja kuna selle Siimaga oli kõik see jamad, et Siimaga olnud õige tarvitust ja ta oli seal Saksamaal ja tehnikumis õppinud ja teised ei tunnistanud teda ja kui siis nüüd see maja saab valmis ja järgmisel aastal Eesti ensoklopeedias vahetahve märksõnale arkitektuur pannakse kogetest tee päevane maja. Ja te võite arvata, et ikkagi ülejäänud Eesti arkitektid olid kadedusest kui ohelised. Selles mõttes, et kõik see laimukampaania, mis selleks, et siin ma ei saaks need arkitekti paperi koomistatud, mis on nüüd arkiivist välja tulnud, no see on juba siin, et kuidas ta läbi kõrgeti Tallinna Tehnikum 60 aastasena, Tallinna Tehnikumi spetsiaalselt moodustatud eksami komissionis. Ja samal ajal teinud juksa majandus on Eesti ensüklopeedias märksõna arkitektuur. Mitte päeva, aga arkitektuur üldes. Kui ma mäleta, kas selle kõvar oli just kohe juba tehtud, siis ma arvan, et Notre Dame või noh. Ja siin lihtsalt kildid sellest, kuidas see, kuidas siin ma laiad mõju insener Martin Luht maja Paides ja seal on üks 50 kaapete vappere maja. Kui hoolega uurides te näete, kuidas see sissepääsu sõlm on ka tegelikult siin ma tuletatud. Järgmine palun. Noh, teine ilusam tema enda maja, mis on nagu see, mis näitab meile ka muinsuskaitsala mõttes seda, annab meile seda tähtsust, et siin on need ajaloomomentid, kuidas eestlased Eesti ajal vana linna sisse tungivad. See lõuna 2A, uue põlvkonna Eesti ärimees, trükib, eks ole, ta ostab selle kundi ju sellelt Saksa notarit, või siis see sama sinna vanalinna müüride vahele ka siin ma ise lähme edasi. Selle lõuna 2 aapul jääle muinsuskaitsala seisukohal, kuidas te võisite Pärnus lubada seda, et selle maja taha sinna selline, mis tegelikult Notar Haan või kelle maja see seal tänapäevas oli, kelle taga aias kõskis Jakobson endale, eks ole selle kundi, ja siis oli tõunapuud, kuni oli selle Haani maja tänapäevas. Ja nüüd ei saa seda ilusat vaadet, mis on kõige tähtsamaid Eesti aja rahvuslike sümbolvaated. See maja pilt, mis on raamatus 20 aastat iseseisvust Eestis, see, mis on olnud kogu Eesti rahvale sümbol Eesti aja, idealiseeritud Eesti aja ilust, eks ole, siis seda vaadet enam ei ole, sest selle maja taga mingisugune kast. Mingi uus moodi kast elab. See on muinsuskaitse alal, lubati sinna vahele täiend hoonestus ja rikuti ära kõige tähtsam Eesti rahva, Eesti aegsus ja sümbol vaade. Teile on siin, ei ole? Ei ole. Nii, lähme edasi. No, meil on siis see sama silma laial mõju, mis teeb selles Pärnust selle niisuguse elegantse Eesti. Et tegelikult ma tahan siit jõuda selle kaudu nüüd selle Pärnu kuulotala väärtuseni, et jättes kõrvale need paar silma tippu, aga silma laial mõju kogu sellele Pärnu segasele projektantide kampale, kus me ei saa aru, kes on täpselt kes. Ja ma ei hakka praegu siin selles kontekstis, ma kunagi ükskord muuseumi selle kohd ettekande pidanud, aga see on üks umbselmed ja rida, kes täpselt mida projekteerid. Aga see on siima mõju ja me näeme, kuidas kõik need eestiaegsed 20-30 aastate kollakse veel jõukavad villad, ükskõik kas kõrgekatusega või fungid nagu siin, kuidas nad on tegelikult kujundavad Pärnust esimese jõukate eestlaste linnama, see Pärnu villadega jõud. Ka Nõmme ei ole ju samad tased. Nõmmes on alati, seal on mingid rohkem suurtööstureid ja suuri ja vägevad asju, nüüd paleelike villast rohkem. Keeras on ja mingid mis. Ja teispidi on see nüüd Tallinna moksuvaiget töölist, kus oma kutkaga lihtsalt Männi Metsa poli. Aga Pärnus on ühtlaselt tõusev Eesti keskklass, kes hoonestab neid alasid. Ja muidugi see majad teid natuke suuremaks see, et on suvitustuad sellele või see majad suuremaks. Aga
ka tavaline keskmine pärnakas, kes ehitab endale nüüd, ta tuleb sealt räämas vaekülast või maalt või üle jõelt ja ta liigub kesklinna pool. See on Pärnu eestistamine, see aeglane sakslaste ais minna üle võtmine. Ja see ei ole enam see eestlane, kes tuleb lihtsalt voolimehena, teenijana, vaid see on see eestlane, kes tuleb ja ehitab endale moodsa maja ja elab moodsalt ühist ja ehitab üles moodsalt ühiskonda. Selles mõttes on sellel Pärnul üle riiklik, ma ei tea, täna üles, et Tartu Ahu aasta peal mõne käib pateetiselt. Ehkki see Paritsevi maja aasta 9, kas see mitte see ülemine kogus ei ole, ülemine kogus ei 5000 korter ei ole praegu osta või selles osta nii. City 24 müügimist. Et see on nüüd 90-ndatel pandi sinna mingi ilge Tartu või selline Haapsal uksetehase uks ja siis see Georgian koputi. Sinna ukse peale see maja nagu ikuti suhteliselt ära, aga vaadetest ta plaani. Juhu, no juhkses viietõelises kohtelis, no kes ei taha elada. Ega see siis, ka harva on nii hea kvaliteediga kohe teelutud maja. Ja mulle veel meeldib väga see Kaja Viis, mu enda vana slaid, sest Kofkin oli üks esimesi, kes pani Pärnus selle ilusa eestjääkse maja paksuks. Isolatsioonid peale, kõik detail vahetati välja, noh, maja käivadki sisuliselt tuksi. Noh, me teame, mis on küsimus, et kas see peab olema mul kama karst, kuidas te neid soole seal nimetate, aga me ei tea seda täpselt. Aga et mul on lihtsalt see tunne, et need plastaknid, need võib ju kunagi välja vahetada, kui tahegi vastu, sest plastaknid nii kuni pagune vastu jäävad, aga see pika inimest ei ole. Et seal saab siiski välja puhastada, lasta olla nendes kaitsealadel. Lähme edasi. Vaatame, et kui sa natuke kokku tõmmad, siis sa teist... Et lihtsalt näidata, et ka Meri väljaga, kui laia ulatuslikus see funk edasi läks, järgmine, et siis läheb vaeguselt, kui ei saa ise nuku ka edasi. Mul on pangune. Ma tunnen, et ma olen nagu saab ka ilma. Õudsed mõtlikad ja kukku! Lähme edasi! Nii, et meil ei ole nad ainult funkmajad, vaid need on ka sellest merepõhjaste alguse konsul Pertseni majast alates kõrge katusega ja see niukene Pärnule omane kikkis katus, mis on ka selline suur isikupäevane joon, mida mõjale olete järgmine palun. Te näete, kuidas siin see sama laad, et see ei ole tipparkitektuur, see on tavalised inimesed, kellel üleval on suvituskorteri, aga arhitektuur näitus ja seda linna arhitektina ta oskas saavutada, nii et see kui tänava piirkond on selge ansambel, täpselt samasugune on Kaari tänava piirkond. Seal on mõnes nüüd kaari, ma panin sihilikult selle vajan, mille ma pahan olen saanud, sest see on nüüd see, kus siis on, noh, see on natuke nüüd see miljööaal probleem, et mahud on säilitatud, aga tegelikult euromemondiga on kõik autente välja lõhutud, kui siin on. Selle ehitusajal, seal ei olnud meil muudsuskaitse ala 2006 laienest sinna, et arvatavasti osad asjad, mis seal tehtud on, tehti enne seda laienemist. Tegelikult praegu me tahaksimegi seal näha punaseid katusid ja kõike seda, mis siin omal ajal on eelikult võtta nägi. Jah, et see on nagu mõelest õnnetu asi. Samal ajal, kui tegelikult see ei ole saab paaris, vaid see on ka see, kui lähedad. See on nagu hästi säilin, see arhitekt Jaak Isoki maja on ka autentik ja see on lihtsalt nagu paremini tehtud, aga et ka see kaaride nagu kant on terviklik ansambel. Lähme edasi. No ja nüüd juba siis nendes majades edasi vanna hotellide suurusele pea peatumagi ja edasi. Jaa! Mille puhul on tähtis ja annab tale just selle üks suurema kuvatliku väärtuse see, et ta on ümber jalutatud, mis teeb ta tõesti selleks vanna hotelliks. Et enamik neid muid Pärnus on ju niisugused, et ja üldse toonasest arhitektuurist, aga üldse on nagu ühe külje pealt vaatamiseks. Aga kuidas see, et sa pead vannaga ja linnaga ühtepidi ja võrdselt kogu aeg suhtlema, miks on see köögi õu jäetud siia taha
ja siin, eks ole selle aja taga, no siin tegelikult juba viimakatuke keevas, aga aga siin aja taga olid need autojuhid ja seal olid need autojuhid oma ette korterid, sest 30-ndatel, kui Tallinnast autoga tuldi, siis noh, kes see siis ise autojuhid siin iga autojuhiga ja autojuhid olid oma ette tuvad, näeme edasi siin on muidugi nüüd ka nende remontidega natukene asi ära läinud eriti mind pahandab see, mis on juhtunud selle kohaga sinna näha, kas see funki esteetikas see peab olema õhukene horisontaalne triip aga tänapäeval on õudne äda ja nende plekseppadega need katusomad tahavad alati paksult ja vasvaselt üle panna et iga kohmega esiteks sa saad, on nagu need haljastusarkitektid, kes teil kogu õue taimi täis tiksumad, mida üldse vaja ole. Et noh, nemad saavad niimoodi, et tõenud suurem arvedelis lohutada ja selle tõenud seda teeva. Et tegelikult Eesti ajaks on majas, et lekk peab olema palju minimalistlikult. Ja selle pildingul on ka tähtis see, mis annab selle pärnuliste suurust. See, kuidas pärn oskas 20-ndatel ja 30-ndatel erinevalt teistest Eesti linnadest uutele turgudele ümber valjalt teelda. Teadlik linna turundamine. See, kuidas need soomlased ja rootsused siia tuuakse, asendamaks ära kukkunud õialasi ja kõrgelkoolasi, järgmine on. Ja see oskus, see suvitus meeleolu anna hotelliks, sul ei ole mingit ulpsed tooli, vaid kõik toolid on niisuguse puhkust, keerukust, loovalt, need punutud põhjad, ulgad, see õhulisus, see, mis peab olema selle mereõhuga koos, järgmine on. No, sellest oli juttu, kuidas see teine hotell, see Nürnbergi tehtud Vaasa, kuidas praegused vaated seal teik ära rikuvad, nii et me ei hakka selle peatama, läheme edasi. No, see oli see vanna elu teadlikus, see kuurortparki kujundamise soov. See oli on huvitav see, kuidas siin ma mõtlen, et see kuurortpark peaks olema Eesti koledest pileti rahaga eokas. Et vanna hotellist kuni kuu saalini oleks piletiga sisse pääs, et ainult ilusel ja puhtad inimesed saaksid. Ma jälle siin detaili minema. Siis see, et sa nagu lai ala on see, et meil kuulub sinna ka need arkitektuused väike vormid, nagu on see siinma mänguvarine. See muidugi, kui te vaatate neid metallposti seal ümber selles, et juba näete, kuidas ta on põhine diskele ja siitki niisugust elementaarselt arkitekti arvutust, et kui palju sul midagi kandma on vaja, seda ta ei vallanud, kui ta isegi seal kõik need postid täistikis niisuguse asja. Aga ta võrub, las ta olla, et ta kohmukas. Edasi. No ja see, mis on Pärnu sümbol. See on uskumatu, kuidas üks selline see, kui ta valmis sai. Kuidas ta hoobilt Pärnu muutis või nagu sai linna sümboliks. Kõik teavad siia, et kui me nagu mõtleme kogu see olümpia asi seal taga, mis on ka ilus lugu ja võibolla ei ole üldse tõsi, aga tove mõelda. Ja kui nüüd mõelda sellele, mis seal siis nagu praegu on, et nüüd ma küll on nagu, kas te ei taju siin väljakutse, et see, mida tehakse Pärnu vanna hoones praegu, niimoodi mustaks värvitud suvaline kaskus, kus on kõva muusika ja kes seal on, neil on toore, ka selle vastu midagi ei ole. Aga sellist asja võib ju teha suvalises põllu peal suvalises kastis. Selleks, või ma saan aru, et praegu öösel vastu ujuma minna välja ja kõik, aga et no siis ma ei tea, lükkaks selle kuskile, et ma ei tea, Valgevanna poole või natuke eemale, et noh, see on see arkitektuuri mälestises. Mina küll usun, et praegune Pärnu vanna külastaja on nii jõukas, et seda maja on võimalik normaalselt ja kaasaegselt tarbida, et inimesed vannas tahavad süüa kuidagi enamalt kui hamburgerit ja noh, minu mõelest nagu linn võib siin rentnike, et ka Tanju linna oma jõukumalt, eks? Mulle see sõikusel on 49 aastaks ära. 49 aastaks. Palju sellest möödas on? Aga hoolestus võikuse tingimused on ikka nii, kui ta tahab. Meelelahutusasutus. No ei, aga meelelahutusasutus läheb alati tingimida, eks? Näeme edasi. No, vaadake nüüd, milline sala tegelikult. Ja väike kants ei ole seal kõhtutuitide litadi maha. Lähme edasi. Ja see, kuidas ka ülejäänud Eestile
30 aastate lõpus üldhuvitavates ajakirjades päevnud reklaamiti. Jätame kõrvale selle graafilise disaini suhtelise mahajäämuse ja abituse seal keskel. Aga see, milline foto kollaasidega, milline elu suvises päevnus meile ette maaliti. No, ütleme niimoodi, et Haapsalu või Narva Jõesuus, Narva Jõesuus käidi palju rohkem kui praegu, sest Narva Jõesuus oli nii kokku kukkunud, et hinnad olid nulli lähes. Mis tõttu need eestlased, kes ei tahtnud enam minna oma puhkus, mis oli nüüd ka tekis kõigile, ei tahtnud minna maale sugulaste juurde appi tööle, et ma ka veel vannas olla, siis seda eelistati kõige rohkem teha päevnuskes, ka kõige parema infa välja liikus. Lähme edasi. Aga selles päevnu, merenduses alas, see kõik ei ole puuru ja päevnu on ägedam ja päevnu on rikkam. Et selles mõttes see slobo tava. Noh, et kui hästi see ise oleks hea, seda restaureerimus on super. Ja päevnus on ka niisugus venepärasus ja nuhakkes, see on nii äge, see teeb linna nii palju oikavaks. Kuigi silmad taksas öeldes leelega natukene, ma ei päriselt nõustu, et see jalutaja tee juhi kaanele umbes samasugune pildike panna. Ja sellega kogu päevnud täieulakuseks müüa. Selleks on see liiga eriline nissikert, et teha, aga kokkuvõttes teeb ta linna võtlamaks järgne panna. Ja päevnud suur lugu ei lõppe ära ja päevnud kuuromi suur lugu ei lõppe ära Eesti ajaga, vaid see tuleb edasi ka nõukogude aega. See on nii šikka arhitektuur rahvus vaheks, et see on ju peaaegu nagu Mies van der Rohe või Arne Jakobsen see tervise vana osa sisse pääs. Lähme edasi. Ja ka tervis. Kohalti on mul olnud tunnelt, et kui 80-ndate siima pärand muutus populaarseks ja sellist niisugust neofunkki limiti koos toonase juba väsinud postmodernismiga, siis see mind ei vaimusta ja ma olin sellel majapärel päris kui pikka aega. Aga nüüd ma olen võibolla ka nii vanaks saanud, et ma vahunen maha. Et lastas olla, et päevnus on ka niisugused kihistused olemas, läheb edasi. Ja ehkki, kui läbi nõukogude aja oli päevnus Eesti arhitektuuri üks, noh, väljaspool Tallinna kõige ägedam linn, kõik, mis päevnu kekk tegi ja kõik see oli nii super, siis mul on tunne, et 21. sajandil, vaatamata sellele, et päevnus on mitu head asja, nagu kasvi koovi projekteeritud koolide võibla ja noh, siin on 3+1 raamatukogu, mis on küll paasti paigutatud, aga muidu arhitektuuselt äge. Aga Tartu on läinud sellise ajateel määrguste ette, mida ei ole teha, on olnud jõugised linnaarkitektid, kes on toonud määrguste absoluutselt Eesti tipparkitektuuri, kui palju on Salto, kes on selle maja autav, ehitanud Tartusse, aga see on ainukene Salto, mis on päevnus. Ja ma täna hommikul vaatasin seda uus arendus, mis seal taga, nagu Iinas. Suured, valged, künjad, kaugelt näha, odavad vaja, mis on teatud moevõtetega natuke upitanud. Ja enne seda midagi niisugust, mis on kaotak peale, et tõeliselt šik. Ja kui äge on see veel see reepikoda, see on uskumatult ilus maja, kõigi nagu sellest minnakult on ka juhuslikus kohas. Et päevnu kuurordi ala on praktiliselt 200 aastat põnevat ja huvitavat ajalu. Tema kuljeste ja see, kuidas ta on rikkaks saanud, esimene rikkaks saanud eestlaste rind, need on minu mõelest suured ja uhked väärtused, mille eest tuleb seista. Tänan tähelepanu eest. Suureks! Yeah.